Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Атәыла ауааԥсыра акоронавирус чмазара рацәыхьчаразы акоординациатә штаб аӡбамҭа инақәыршәаны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа адҵа аҟаҵара инапы аҵаиҩит иалагалоу асанитартә ԥкрақәа рыҿҳәара мшаԥымза 12-нӡа ацҵаразы. Ишдыру еиԥш, атәылаҿы азин ыҟам ачарақәа, иара убас аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа, ақьафурҭақәа, абанкеттә залқәа рҿы ауаа рацәа алархәны рымҩаԥгара. Ҳтәылаҿы ачымазара аҿкы зыхьуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара аҵыхәтәантәи аамҭазы иагхоит. Аха убри аангьы агәҽанызаара аарԥшра хаҭалатәи ахыхьчагақәа рхархәара хымԥадатәиуп. Ковид-19 макьанагьы итема хаданы иаанхоит адунеи зегь аҟны еиԥш ҳтәылаҿгьы. Ачымазара зхьысыз рахьтә иҟоуп згәы бзиахаз, иҟоуп зҭагылазаашьа бжьаратәу, иара убас иуадаҩны изхызгогьы. Аха абраҟа иазгәоумҭар залшом, уаанӡа ачымазара аҿкы зцәа иадырбалоз ауаа рхыԥхьаӡара есҽны иацлозҭгьы, ҳтәылаҿы иахьатәи аамҭазы ковид-19 зцәа иалоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷхо иалагеит. Аха уи иаанагаӡом иалагалоу аԥкрақәа хырҩа рыҭатәуп ҳәа. Избанзар, ачымазара зыхьуа рырбагақәа ҭышәынтәалаӡам. Аамҭак азы иагхоит, аха нас дырҩегь ирыцлоит. Убри аҟнытә агәҽанызаара аарԥшлатәуп. Ари ачымазара, ковид чымазара ззырҳәуа, иахьатәи аамҭазы аргама иубаратәы иҟоуп ишеиҵхуа, изыхьуа рхыԥхьаӡара. Ҿырԥшыгасгьы уҳәар ҟалоит, Гәдоуҭатәи агоспиталь иара иазку 200-ҩык анышьҭаз ыҟан, 240-ҩык анышьҭаз ыҟан, иахьа уеишьҭоуп 28-ҩык. Иуадаҩны изхазгуа ачымазцәа фҩык шьҭоуп уа, иахьатәи амш азы. Иабанӡа инеиуа ас, уи уаҩы издыруам. Ас илаҟәуа, имаҷхо, имаҷхо ишнеиуа, ҽазны ахалара иалагаргьы ауеит. Ачымазара аҿкы цәырҵижьҭеи ааԥсарак ҟамҵакәа уахгьы-ҽынгьы аус зуа аҳақьымцәа маҷк аԥсеивгара роуеит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Вахтанг Аҩардан. Аха анаҩс еиҭах аҭагылазаашьа еицәамхарц азы ҳтәыла ауааԥсыра ахдырра аадырԥшыроуп. Раԥхьаӡа аҭагылазаашьа еицәамхаразы, изыхьуа еиҳа ирацәамхаразы иара ҟамлароуп раԥхьаӡа иргылан. Абри ковид аазгуа авирус, ковид захьӡу, убри иара ахала амч цаны, ауаҩԥсы ацхрааны, убри амчқәа дыркәадар, нас ицуат, ииасуат. Мамзар аҽаҵәахуат, ҽазны 100 шықәса рышьҭахь, 300 шықәса рышьҭахь ицәырҵуаз здыруада акәымзар, зынӡаскгьы аҽаҵәахыр ауеит. Ишдыру еиԥш, жәабран 15 рзы ҳреспубликаҿы ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рышәқәа аадыртит. Раԥхьаӡа аҵаратә процесс хацыркын алагарҭатә классқәа рҿы. Жәабран 22 инаркны аиҳабыратә классқәагьы аҵара иацырҵеит. Иахьатәи аамҭазы ашколқәа рҟны аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп. Иарбоу аԥҟарақәа ирықәныҟәалар, агәыӷра ыҟоуп аҵара шықәс қәҿиарала инарыгӡап ҳәа азгәалҭеит Аԥсны аҳақьым хада Людмила Скорик. Адунеи жәларбжьаратәи агәабзиарахьчара аиҿкаара рырбагақәа рыла адунеи зегь аҿы ачымазара зыхьыз рхыԥхьаӡара 117 миллионҩык иреиҳауп. Урҭ рахьынтә ҩ-миллионк инареиҳаны аԥсҭбарақәа ҟалахьеит. Еиҳараӡакгьы ачымазара аларҵәарахь аиуз ҳәынҭқаррақәоуп Еиду Америкатәи Аштатқәа, Индиа, Бразилиа, Урыстәыла. Абраҟа иҳәатәуп, ԥхынҷкәын мзазы ишцәырҵыз еиҳа иуадаҩу авирус хкы Британиатәи ҳәа изышьҭоу. Иахьатәи аамҭазы ари авирус 82 ҳәынҭқарраҿы иԥшаауп. Ҳтәылаҿы ари ачымазара хкы азгәаҭаӡам. Уи аларҵәара моурц азы аҳәааҿы агәаҭарақәа рырӷәӷәара ҳгәы иҭоуп, лҳәеит Аԥсны асанитартә ҳақьым хада. Иара убас Людмила Скорик инаҵшьны иазгәалҭеит, акоронавирустә инфекциа аанкыларазы аԥкрақәа мацара шамыхәо. Уи ахҽразы лаҵақәа рыҟаҵара акырӡа ихәарҭоуп. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы маҷ-маҷ акәзаргьы лаҵақәа рыҟаҵара иаҿуп, аха ҳҳәынҭқаррахь макьана иаарымгаӡацт. Людмила Скорик лажәақәа рыла, хәажәкырамза анҵәамҭазы иазыԥшуп. Аҳәынҭқарра уи аахәара иазыхиоуп, аха лаҵа ишьақәыргылоу асиа инақәыршәаны ауп аҳәынҭқаррақәа ишырзыршо. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, ҳаҩсыз рыхәаԥ ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхеикын 120 аӡәы. Урҭ рахьтә 13-ҩык акоронавирустә инфекциа. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 38-ҩык, фҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 15-ҩык, Очамчыратәи ахәышәтәырҭаҿы хҩык, Тҟәарчалтәи аҿы хҩык, Гагратәи араион 500 аҿы ишьҭоуп 12-ҩык. Ҳтәылаҿы зынӡа акоронавирус чымазара рыхьхьеит 13024-ҩык. Ргәабзиара шьақәдыргылахьеит 11440-ҩык. Рыԥсҭазаара иалҵхьеит 203-ҩык. Аоперативтә штаб ҳауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит иахәҭоу амедицинатә ԥҟарақәа ирықәныҟәаларц, асабрадақәа ныҟәыргаларц. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа Очамчыра араион ахәышәтәырҭа даҭааит. Аҳақьым хада Мадона Кьышьмариаԥҳа агәабзиарахьчара аминистр иалҳәеит уажәтәи аамҭазы ахәышәтәырҭаҿы ишышьҭоу хҩык ауааԥсыра. Иааидкылан араион аҿы акоронавирус зыхьуа рхыԥхьаӡара акырӡа иагхеит, насгьы ахәышәтәырҭахь иадҵаало ауааԥсыра маҷуп. Акоронавирус зыхьуа ачымазцәа рыхәышәтәразы аҟәша аартуижьҭеи уаҟа 300-ҩык инарзынаԥшуа ргәабзиара шьақәдыргылахьеит. Урҭ рахьтә иҟан акырӡа зҭагылазаашьа уадаҩызгьы. Ахәышәтәырҭаҿы ишьҭаз зегьы хәыда-ԥсада ацхыраара рзыҟарҵеит ҳәа азгәалҭеит Мадона Кьышьмариаԥҳа. Очамчыра 4000 инарзынаԥшуа акоронавирус агәаҭаразы атестқәа ган. Урҭ рахьтә абжаҩык ртәы ачымазара шрымаз шьақәнарӷәӷәон. Анаҩс агәабзиарахьчара аминистр Очамчыратәи асанитар-епидемиологиатә станциаҿы имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа гәеиҭон. Аиҳабыра иҟарҵо ацхыраарала араҟа аа-уадак еиҭашьақәыргылоуп. Очамчыратәи асанитартә-епидемиологиатә станциа аҳақьым хада Џьон Чагәаа аминистр изеиҭеиҳәеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рхыркәшаразы иаанхаз зынӡа ишмаҷӡоу. Иаарласны алабораториа еиқәыршәахоит иахәҭоу мыругала. Агәабзиарахьчара аминистрра иаанахәоз АПЦР тестқәа ргәаҭаразы амаҭәахәқәа. Уи азы иныхын 11 500 000 мааҭ. Иаахәо амыругақәа Очамчыреи Гагреи рраионтә лабораториақәа ирыҭахоит. Ауаажәларратә еиҿкаара «Аруаа» ажәбатәи аизара ду мҩаԥнагеит. Уаҟа ишьақәырӷәӷәан иреиҳаӡоу ахеилак алахәылацәа. Урҭ рхыԥхьаӡара 53-ҩык ыҟоуп. Аизараҿы зҵаара хаданы иқәгылан атәыла аҩныҵҟатәи ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа. Иара убас Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа хатә гәаԥхарала иҭыԥ анижьырц азы ажәалагала ҟаҵан. Аиԥылара иалахәыз иара убасгьы иазааҭгылеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Аизараҿынтә анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ареспубликатә ауаажәларратә ветерантә еиҿкаара «Аруаа» реизара ду анцоз аамҭазы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идгылаҩцәа ахада иусбарҭа аҿаԥхьа еизаны игылан. Аиҳабыратә биԥара иаҵанакуа ҳтәыла ауаа рцәажәараҿы иазгәарҭеит Аԥсны аҭышәынтәалара ишазхәыцлатәу, есааира аимак-аиҿак арҿиара, ауаа рацәа адыԥхьалара шиашам. Ауаажәлар, аԥсуа жәлар иахьа амҩа иаша иацәхҟьаны иҟоуп. Адунеи аҟны ауаҩы иԥсҭазаара еиҵихыр иҭахызар ихы дахәозароуп. Аҭаҳцәа ду ахьеилагылоу, ҩыџьа агаҟа иԥшуа, хҩык ашьхаҟа иԥшуа ианалагалак, аҭаҳцәа леилабга ицоит. Убри аҟнынтә абра сааира хҩы-ԥшьҩык амоҭацәа сымоуп. Ҩыџьа аҷкәынцәа, сара иахьа са схы акәӡам сызхәыцуа, сара дара роуп сызхәыцуа. Уаҵәы сыҷкәын аусура имоуа, сымоҭа аҿара изымҵуа, дахьцо изымдыруа, дахьаауа изымдыруа, амҩаду данхылар еицәоу ыҟаӡам. Иахьа абра апрезидент иҟоу аусура даналага, изҭахым аӡәы акы иҳәоит, ҽаӡәы акы иҳәоит, аҵәалаҵацәа рацәахеит, аӷьыццәа рыхьчо иалагеит, аӷьыццәа ирыдгыло иалагеит. Иахьа иӷәӷәаны аҳәынҭқар аԥара зџьаб иҭазҵаз апату ирҭоит. Сара Бжьаниа ҷкәын сидгылар сҭахуп. Аҳәынҭқар уажәоуп аусура даналага макьана, иҟаиҵо, иҟарҵахьоу бзиоуп, аха иҵегь аԥхьаҟа бзиақәа иҳәоит, иҟалозар ҳаӡырҩуеит, макьана иԥырхагахар аҭахӡам. Иахьа абри ицо аусқәа апрезидент даҟәыҵроуп аусура, егьи дҭакӡам, ари дышьтәӡам, ари ирҳәақәо зегьы дҭаркроуп изхароу. Изхарам, ишихарам еиԥш даадырԥшыроуп. Зегь ԥшӡаны иҟалароуп Аԥсынра. Иаҭахым ахы бааԥсны аарԥшра. Аԥсынра аԥхьа ааигатәуп, убри аӡәк еиԥш еидгылан иҟарҵар, убриоуп абзиа. Анаҩс адәахьы игылаз ауааԥсыра рахь ддәылҵит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Иара иқәгылараҿы иазгәеиҭеит иахьа амчраҿы иҟоу зегьы гәҭакык ауп шакәу ирымоу Аԥсны ԥхьаҟа агара. Ҳаҭыр зқәу ажәлар, иахьа аџьабаа збаз, абра еизаз зегьы ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Адгылара иҟашәҵаз, сара, сара скоманда иалахәу зегьы, ҳхы иаҳархәаны Аԥсны ҳацхраарц ауп ҳгәы иҭоу, ҽа хықәкык ҳамаӡам. Иахьа аизара мҩаԥызгаз асъезд змазгьы ҳа ҳтәқәа роуп. Ҳауаажәлар роуп, урҭ ҽа гәаанагарак рымазаргьы, уи проблема дууп ҳәа са исыԥхьаӡаӡом. Ижәдыруазар сҭахуп, сара аҳәынҭқарра сахагылаанӡагьы, иахьа сахагылоуааижьҭеигьы уаҵәгьы акы заҵәык ауп интерес исымоу, ҳҳәынҭқарра ԥхьаҟа агара, ҳаԥсуа милаҭ аинтерес ахьчара. Иҭабуп даараӡа. Иҟалааит убыс аҭагылазаашьа, ҳаизарақәа ҳаԥхьаҟа аус бзиақәа ирызкны, абзиара шәзыҟалааит, аус бзиақәеи аамҭа бзиеи ԥеиԥшны Анцәа ишәиҭааит. Иахьа иԥсы ҭаны ирҿиамҭақәа зызкыз иуаажәлар дрылагылазҭгьы 82 шықәса ихыҵуазаарын еицырдыруа аԥсуа поет, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Таиф Аџьба. Абаҩхатәра ду злаз арҿиаҩы-жьҭаара амза 10, 1992 шықәса рзы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа иҩны ддәылганы дыргеит. Уи нахыс ихабар уаҳа иҟамлеит. Таиф Аџьба аԥсуа поезиа аклассикцәа дыруаӡәкуп. Апоет икалам иҵыҵит хыԥхьаӡара рацәала ажәеинраалақәеи апоемақәеи. Урҭ зегьы аԥхьаҩцәа бзиа еицырбо иҟалеит. Таиф Аџьба иара убас аиҭагаратә усгьы қәҿиарала инапы алакын. Аԥсуа бызшәахьы еиҭеигеит Лермонтов, Пушкин, Блок реиԥш иҟоу адунеи аҟны еицырдыруа аклассикцәа рҩымҭақәа жәпакы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага Таиф Аџьба иҭаацәеи иареи аӷа инапаҿы иҟаз аҳҭнықалақь аҿы иаанхеит. Усҟан зыжәлар рлахьынҵа гәнызгоз апоет аибашьратә мшынҵақәа рыҩра далагеит. Ажәабжьқәа рҿы аибашьраан Аҟәа иалаханы иҟаз аԥсуаа ақырҭцәа шрызныҟәо атәы ааирԥшуан. Урҭ рынҵәамҭақәа зегьы хиркәшон бзиала иаҳзырша ҳәа. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ашәҟәыҩҩы иҩны ддәылган дыргеит, уаҳа дагьхнымҳәӡеит. Иахьа уажәраанӡагьы ихабар еилкааӡам. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьоу Гәырам Гергиа. Иара иԥсҭазаара далҵеит 64 шықәса дшырҭагылаз. Гәырам Гергиа дреиуан аԥсадгьыл аҟазаареи аҟамзаареи аамҭа ианҭагыла, раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар иаҵагылаз Аԥсны аҵеицәа. Агәымшәареи афырхаҵареи аарԥшуа ихы рылаирхәхьан аҵакы змаз ажәыларақәа жәпакы. 26 декабр азыҳәан ҳашьжьымҭан ажәылара ҟалеит асааҭ 8 рзы Баслахә. Мыркәылаа ҳаҷкәынцәа иҟаз уаа 40-ҩык ҳабџьар иҳамаз аиҳарак зегь рыман уахь ицеит. Сааҭк ицон аиҿагылара, аибашьра ӷәӷәаӡаҵәҟьа акын, амца акын. Уахь ицеит, иаанхеит, ҳаанхеит 11-ҩык рҟынӡа. Амҩаҟны ҳаҟан Гәырам Гергиа, Алик Гергиа, Тариел Зарандиа, Роберт Ҭыжә, Мурман Ашәуа. Хәҩык амҩаҿ ҳтәан, ачеиҭра аганахьала итәан Машка ҳәа иаҳҳәон Асҭамыр Мқәаб, дҳагхахьеит, Витиа Хынҭба снаиперын. Тҟәарчалнтәи даауан, ара Мыркәыла ҳа ҳҿы даан, уигь дҳагхахьеит, дҭахеит. Сааҭк абжьысхьан Беслахә анаҩс Мыркәыла иҳажәлеит. Ҳажәлеит, аха Мыркәыла иаҟаз еиҳарак зегьы, еиҳарак акәым, 80% зегь Беслахәҟа ицаны иҟан. 13 танки, БМП-қәа ҩбеи, уаа 400-ҩык рҟынӡа Мыркәыла иажәлеит, ҳа иҳажәлеит. Ашьжьымҭан аиҿагылара ҟалеит, убра Гәырам даара ибзианы ихы ааирԥшит. Иахәылбыҽханӡа аиҿагылара ҳаман, ҩ-танк каҳгеит аҽны, изхысҳәаауа Гәырам убра далахәын. Уи атанк анаҳга, иара арра дахьаҟаз танкистын, механик-танкист ҳәа. Атанкқәа шьақәҳаргылеит, адырҩаҽныгьы еиҭа иаҳгеит ҩ-танки ҩ-БМП-ки. Убри ҩымш рыҩныҵҟа хәцырак техника ҳгеит. Акы иара дақәтәеит, Ласточка ахьӡын, акы Аик ҳәа, Тигр ҳәа изышьҭаз Аик, аерманцәа, Сымбат, Аик, Габриел, Хьыча. Урҭ Тигр иақәтәеит, иҟарҵеит, ишьақәдыргылеит, мчыбжьык аҩныҵҟала ишьақәҳаргылеит. Уа аџьабаа адырбалеит иӷәӷәаны Гена Никитченко, Ваниа ҳәа рыцҳа Хәырхәмал дыԥсхеит. Убырҭ аџьабаа адбалан, аҩ-танкгьы шьақәдыргылеит, хԥа рҟынтә ҩба. Мыркәыла апосиолок анаҳгоз аҽны, атанкқәа ҩбеи АБМП-и хԥаны иалалеит. Арҭ шиашаз иаанымкылаӡакәа ақырҭуа школ гылан, убра апозициақәа ааӡаны ирыман ақырҭцәа. Инеины ааигәа анеира ишаҿыз ддәылҵын ақырҭуа. Гранатомиотла атанк даҿахысит, Гәырӷанҟа зҭатәаз иаахеит, иԥжәеит егьит, аха ирԥырхагамхаӡеит. Изхысҳәаауа, уи Тамшьтәи аоперациаҿоума, имҩаԥысуаз аоперациақәа зегьы атехника ахьаҭахыз, зехьынџьара ихы алархәны абас аџьабаа зызбаз ҷкәыноуп. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи марттәи ажәылара амҩаԥгара инамадан, ҳазҭоу амза 14 рзы ажәыларақәа ахьцоз Гәымсҭатәи афронт иаҵанакуаз аҭыԥқәа рҭаара еиҿнакаауеит. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аибашьра анцоз имҩаԥысуа ахҭысқәа рыҽны еснагь акциақәа еиҿнакаауеит. Ҳара хықәкыс иҳамоу аҿар ирызнагароуп ҳҭоурых. Избан акәзар, аҿар ԥхьаҟа ҳәынҭқарра иахагылоу иреиуоу ҟалашт, аҭоурых ныҟәызго ҟалашт, иара абра амузеигьы иахагылоу аҿар ракәхоит ҳара ҳаамышьҭахь. Убри азыҳәан иахьа ҳара ираҳамҳәар, ҳара идаҳмырбар, лабҿаба инагаганы идаҳмырбар, иаҳа ирцәыуадаҩхошәа ҳгәы иабоит ацәаныррақәа иацу. Еидгыланы аусмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара иаҳа алҵшәа амоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Аҭоурых мырӡкәа ԥхьаҟа изгаша аусқәа роуп ҳара уажә ҳазҿу. Ари акциа иахь иааҳаԥхьоит аветеранцәа, иара марттәи ажәылара иалахәыз зегьы. Ҳәара аҭахума, ҳара ҳазрымамдаӡеит зегьы ҭелла. Убри аҟнытә ателехәаԥшрала ааԥхьара ҟаҳҵоит изылшо, згәы иаҳәо абраҟа рхы аладырхәырц. Аҿар ирарҳәарц аҭагылазаашьа зеиԥшраз, иара убра Гәымсҭа аԥшаҳәаҿы ҳалагоит ари акциа. Раԥхьа ашәҭқәа шьҭаҳҵоит Владислав Григори-иԥа Арӡынба ибаҟаҿы, нас ҳалагоит, 11 баҟа ыҟоуп ҳамҩа аҿы, иалаҳхыз амҩаҿы. Ҵаҟатәи Гәымсҭатәи амҩаҿы ҳалагоит, нас Гречка амҩала хыхьтәи Гәымсҭатәи ацҳа аҟынӡа ҳхалоит. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аибашьра анцоз имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы рыҽны еснагь акциақәа еиҿнакаауеит. Урҭ аибашьра аветеранцәа реиԥш ирылахәуп аҿаргьы. 1993 шықәса ахәыжәкыратәи ажәылара иазку акциа амҩаԥгараҿы ацхыраара ҟанаҵоит Аҟәа ақалақь аҿари аспорти рзы адепартамент. Ари апроект ҳазлаго уажәы проект ҿыцуп ҳара ҳус иацураҿы. Имҩаԥаҳгар ҳҭахын сентиабр азы абри Аҟәа аҳҭнықалақь ахақәиҭра амш азыҳәан, иара убас аиааира амш азыҳәан, аха усҟан зегьы иаҳдыруа ахҭысқәа ирыхҟьаны иҳамамызт алшара амҩаԥгара. Агәаларшәаратә даҟьа мҩаԥаҳгоит. Иара убас ари исҳәарц исҭаху ҽнактәи имҩаԥысуа проектӡам. Ацхыраара дуӡӡа ҳарҭеит Аҟәа араион ахадара, уаҵәҟьа имҩаԥысуан, имҩаԥаҳгеит ҳазегьы арыцқьаратә усқәа убри аҭыԥқәа рҿы. Даара ацхыраара ҳарҭеит Аҟәа араион ахадара аусзуҩцәа зегьы. Хәажәкыра 14 рзы аибашьра анцоз иҭахази зыԥсы еиқәхаз аветеранцәеи ргәаларшәара иазку акциа амҩаԥгара иалагоит амҽыша ашьыжь Ешыра. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа ԥырҟәҟәаареи рзы аусбарҭа аусзуҩцәа Очамчыра араион Аҽгәара ақыҭан ирыԥшааит амаинингтә ферма. Аӡәгьы дахьнымхо ахатә ҩны актәи аихагылаҿы амаругақәа ықәгылан, аҩбатәи аихагылаҿы ҩ-уадак уи иазкын. Зынӡа араҟа иқәгылан 471 шьақәгыла. Азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа афымца цәаҳәақәа ҿырхит, афымца еихшага ахаҭагьы ырцәаны амҳәыр аадырхеит. Хәажәкыра мза 10 рзы Ҭырқәтәыла ҳдиаспора аҵакы змоу аусмҩаԥгатә еиҿнакааит. Қаџьаели ақалақь Қьафқьен амшын Еиқәа аԥшаҳәаҿы еиҭаҳан, Азеиҭынтә ҵлақәа 19-тәи ашәышықәса азбжазы мчымхарала зҭоурыхтә ԥсадгьыл иаҟәыгаз ҳџьынџьуаа ргәаларшәара аҳаҭыр азы. 155 шықәса раԥхьа Кефкен аԥшаҳәаҿы иӡхыҵит хыԥхьаӡара рацәала аԥсуа-адыга диаспора. Ари аҭыԥ аҭоурыхтә ҵакы амоуп. Есышықәсала аҵарамза 21 рзы араҟа имҩаԥысуеит ахырҵәара иақәшәаз ҳџьынџьуаа ргәаларшәара амш. Ҭырқәтәыла ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә еиҿкаан раԥхьаӡа акәны, уи мҩаԥысит Қаџьаили ақалақь аҟны еиҿкаау аԥсуа культуратә центр анапхгареи ақалақь аусбарҭеи рыцхыраарала. Адунеи аҟны иазгәаҭоу аԥкрақәа ирхырҟьаны, аусмҩаԥгатә зхы алазырхәыз 100-ҩык рҿынӡароуп иҟаз. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Сҭампыл еиҿкаау Аԥсуа Федерациа ахантәаҩы Аҭанур Аҟәысба зхадараҿы дыҟаз аделегациа, Аԥсуа ашәуа конгресс арегионалтә ҟәша аиҳабы Ахмеҭ Хапаҭ, Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакра абжьгаҩ Џьансыхә Лазба, Аԥсуа Федерациа иалахәу аԥсуа культуратә центрқәа рнапхгаҩцәа, ҳдиаспора рхаҭарнакцәа, иара убас Қаџьаили ақалақь аҟны еиҿкаау аԥсуаа ркультуратә хеидкыла анапхгаҩы Ҳасан Чечиԥа, Қаџьаили ақалақь аусбарҭа ахаҭарнакцәа. Аусмҩаԥгатә алагамҭаз ҳдиаспора рыхьӡала иҟаҵан ажәахәқәа. Аԥсуа Федерациа анапхгареи Ҭырқәтәылатәи ареспубликаҿы иҟоу Аԥсны ахаҭарнакра абжьгаҩи иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу ахҭыс аҵак ду шамоу. Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра адырра злаҟанаҵо ала, хәажәкырамза 14 рзы ихыркәшахоит 2021-2022 шықәсқәа рзтәи аҵаратә шықәсазы ашәҟәқәа рыдкылара. Абакалавриати аспециалитети рпрограммала аҵара зҭаху акандидатцәа зегьы ҩ-ԥышәарак ирхысроуп: аурыс бызшәа, иара убас ипрофильтәу амаҭәар, иалырхыз азанааҭ ала. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, хәажәкырамза 12 рзы амш аҽеиҭанакуеит, ақәа леиуеит, ашьхарахь асы. Уахынла 5, ҽынла 2-7 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.